Hei te wiki e tū mai nei ka tīmata te tauwhāinga tēnehi mō ngā wāhine o Aotearoa, arā te ASB Classic. Kua tae kē mai ngā toki o te ao ki Tāmaki Makaurau nei, pērā i a Maria Sharapova. He tuki rākete ki te rākete i te taha o tētahi o ngā tino toki o te ao. It's just a great opportunity for Sasha to be out there on the same court with with a with, with a girl like Maria and uh, you know she uh, she's taken advantage of it and out there and playing with her. Koinei a Sasha Jones, te kaitākaro wahine tino toa o Aotearoa, ā, i a ia te maringanui ki te tākaro i te taha o Maria Sharapova, te kaitākaro toa o te ao i ngā tau o mua. Engari ahakoa te koa, e pouri ana te ngākau o Kaio Rivers, kāore tētahi Māori i eke ki ēnei taumata. Tino nuinui hoki te ngākau o ngā Māori i wērā tākoro, engari tēnei, tēnei, tino pakeke tēnei wā. Kātahi anō te whakataetae tēnehi Māori ā-motu ka mutu i Kirikiriroa, ā, i kitea te maha o ngā kaitākaro Māori kua eke ki te taumata i roto i te kura tuarua, engari tae noa ki te pakeketanga, auare ake. Hei tā Kaio, mā te kakama o te karu me te hiahia o te hinengaro e taea ai e te Māori. E hihi ana ngā wahine Māori toa o Aotearoa ki te kī ki tēnei taumata, ka haere mai a rātou ki te mātakitaki i ngā wahine toa o te ao. Heoi e ai ki a Kaio, he raruraru tēnei ki roto i a Aotearoa whānui Kāore te Māori anake. Ka tū te whakataetae nei i te Kohitātea ia tau, ā, ko te tūmanako o ngā kaiwhakahaere ka whai wāhi tētahi Māori ki tēnei kōti hei tērā tau. Hei te Mane ka tīmata te whakataetae. Heta Gardner, Te Karere.